Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, relasaun ho informasaun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha públiku katak sidadaun xinés na'in-rua daudaun ne'e halai sees ona husi Timor-Leste, tanba utilizasaun ka hanesan autór ba sirkulasaun osan falsu ne'ebé daudaun ne'e virál iha média sosiál katak uza osan ne'e hodi sosa ka halo tranzasaun iha loja sentru. Atu hatene kona-ba informasaun ne'e, tuirmai ita akompaña esplikasaun husi portavós Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia João Belo. Oke, obrigadu ba maluk jornalista, haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Obrigadu mós ba imi-nia servisu maka'as hodi partilla nafatin informasaun husi públiku ba ita-nia komunidade. Primeiru, ha'u hakarak hato'o relasaun ba prosesu kazu ba iha osan falsu nian, hanesan maluk sira akompaña iha sábadu, ita-nia servisu ne'e susesu tebes, tanba iha tribunál aplika ona prizaun preventiva ba autór sira ne'ebé envolve iha kazu ida-ne'e direta ou indireta. Segundu, informasaun balu espalla iha média sosiál katak autór balu halai. Ne'e atu klarifika de'it katak investigasaun kriminál halo prosesu de ezekuta delegasaun kompeténsia ne'ebé Ministériu Públiku fó, autór balu iha lista, maibé autór balu mós iha identifikasaun laran. Tanba ne'e labele espalla informasaun arbiru, katak ida-ne'e envolve hanesan ne'e, ida-ne'e hanesan ne'ebá, maibé prosesu identifikasaun mak termina, i depois sé de'it mak iha laran, karik ami presiza investiga, ami sei bolu hotu. Komandante, sira ne'ebé identifikasaun ne'e, karik tama ona iha lista hanesan autór ka, oinsá depois sira ne'e Buat ne'ebé mak, ha'u korta kedas, buat ne'ebé mak la parte, hola parte segredu justisa, ha'u sei esplika ba maluk sira. Ne'e, tanba segredu justisa, orsida ami ke'e ida-ida, ema sira ne'ebé mak ami deskonfia bele halai. Ema ne'e sira masih daudaun ne'e ita sei nafatin suspeita, deskonfia. Sira lubuk ida mak ita sei investiga, delegasaun kompeténsia ami hetan, ne'ebé sira ne'ebé mak hatene, sira ne'ebé mak iha informasaun, sira ne'ebé mak fasilita, ita sei bolu hotu mai. Na'in-rua sei deskonfia halai ne'e tanba saida? Tanba delegasaun husi Ministériu Públiku maka seidauk mai, ya. Ita seidauk hetan informasaun ruma, primeiru. I depois, suspeitu sira ne'ebé mak ita hetan, ita buka ne'e, la inklui sira ne'ebá. La inklui sira ne'ebá. Entaun, sin, na'in-rua horisehik ne'e informasaun ida halai ne'e la loos. Bele hatete ba ne'ebá. Maibé, dala ida tan, prosesu investigasaun sei identifika sé de'it mak envolve laran. Ba sira ne'ebé daudaun ita-boot sira identifika atu evita sira labele halai sai husi Timor-Leste. Saida mak ita-boot sira aselera? Primeiru, ita aprezenta ba iha dadus, informasaun ba iha Ministériu Públiku, hodi bele hetan mandadu ou mandadu detensaun. Iha koordenasaun mós ho autoridade liuliu servisu migrasaun iha portu, iha pontu entrada sira para evita. Ba sira ne'ebé mak naran iha lista, ba sira dala ida tan, ba sira sidadaun balu ne'ebé mak naran iha lista, ami sei ko'alia, ami sei koordena, komunika ba iha autoridade migrasaun, para pelumenus iha situasaun ida hanesan ne'e mai, sira bele impede hodi entrega ba ami. Husi parte komandu mós halo koordenasaun ka lae ho embaixada Xina no asosiasaun xinés ne'ebé maka iha Timor, hodi apela nafatin para sira-nia ema labele komete aktu sira hanesan ne'e. Komandante Jerál anteriór, fulan neen halo enkontru, ami hotu halo enkontru ho ita-nia maluk sira ne'ebé mak loke bisnis ne'e, hato'o informasaun prevensaun ba sira, para sira hotu-hotu mais ou menus hatene lei iha Timor-Leste, halo tuir lei iha Timor-Leste i prevene an husi aktus krime ne'ebé sira bele envolve laran. Komandante, relasaun ho kazu ita haree katak daudaun ne'e virál, liuliu iha loja sentru. Xineza na'in-rua ne'ebé ema tau dehan deskonfia halai sai ne'e, sira na'in-rua halo hela tranzasaun uza osan falsu ne'e mak halo kompra hela iha ne'ebá. Depois de kazu sira-ne'e halai sai, no osan ne'ebé daudaun ne'e hela iha loja sentru ne'e, servisu entre servisu ita-boot nian, servisu ho Banku Sentrál, mais ou menus husi osan ne'ebé daudaun ita-boot sira foti millaun 4 ne'e hira mak konsege daudaun ne'e sirkula iha merkadu? Ha'u hanoin ne'e hola parte prosesu segredu justisa nian, ne'e ka? Ne'ebé ita-nia koordenasaun ho autoridade relevante ba kazu ida-ne'e mai, la'o di'ak tebetebes. Ita iha koordenasaun di'ak ho Banku Sentrál, ita mós iha komunikasaun di'ak ho parte embaixada, ita iha komunikasaun di'ak ho parte intelijénsia nian, ita iha koordenasaun di'ak mós ho parte TIC, para bele deteta komunikasaun sira ne'ebé maka ema sira halo. Ne'ebé asuntu ida-ne'e mai, asuntu kona-ba osan falsu nian, investigasaun kriminál la servisu mesak. Partes relevante hotu ita iha komunikasaun di'ak para ita bele servisu hamutuk ba asuntu interese nasaun nian. Ba ida osan falsu ne'e, odamatan boot maka alfándega. Foin lalais Primeiru-Ministru dehan husu halo investigasaun ba alfándega. Oinsá servisu hamutuk polísia liuliu servisu investigasaun ho alfándega to'o oras ne'e oinsá? Ita iha progresu di'ak. Servisu hamutuk ho alfándega, kualkér kazu ruma ne'ebé mak sira deskonfia, sira sempre komunika mai ami atu halo intervensaun. Inklui kazu sira uluk pasadu maluk sira akompaña, kona-ba importasaun kareta, kona-ba kilat musan imbolku sira ema hatama mai, ne'e sira komunikasaun di'ak ho ita, ne'ebé ita sempre fahe informasaun ba malu ho autoridade alfándega. Ne'ebé komunikasaun di'ak, ha'u hatete bele repete tan, iha komunikasaun di'ak tebes ho parte alfándega. Ba sidadaun na'in hira ne'ebé prizaun preventiva, daudaun iha Becora ka iha? Iha Becora. Iha Becora. Komandante, relasiona ho xinés na'in-rua husik hela sai ne'e, tuir informasaun katak autoridade seguransa tun tarde iha terrenu, tanba ne'e maka la konsege kaptura xinés na'in-rua ne'e. Ha'u labele repete saida mak ohin ha'u esplika tiha ona ba maluk sira ne'e ka?